Roj weş, roj weş. Ez ka metya, çît. Şaba baş. Ene zon ma ra, apo. Ez ame tiya yo firin esta, firin tiya Diyarbekir id. Ez nika nî afîş, Gaxonê 2023 daliqnena dikon id. Tiya yo firina nî afîş şima vînên. Ina firin id, weyr firin Zazay, xebatkar Zazay. Merheba bira. Zon ma zon. He? Ti eşkên vac merheba Zazakî. Merheba, tu senîn? Ez rind a, selamet a, ti sinîn? Hol, Allah razî. Namê tu xêr? Namê mi Şaban. Şaban, ser çimo mi. Merheba, merheba. Eyvallah. Şaban bira, muşterî ame nan don herhalde. Bira merheba. Merheba. Ti sekin, selamet? Allah razî. Ti senîn? Ti weş ib, hol. 23 aşme d Gaxon esta, înşallah şima yê. Înşallah, înşallah, înşallah. Qismet. Şima Çolîg rê? Ha. Çimon mi ser. Etiya botira embar ardon o. Tiya cê ardon o. Ne, embaz merheba. Merheba, ti xêr umey. Xêr mondim, namê tu xêr? Namê mi Niyat. Niyat, çimo mi ser, şima ça rê? Ma Musî ra yî. Ti Musîyon rê, maşallah. Ti hol Musê ard alwîn. Nano mesegê ma, ma Çedekî ra yetişmiş bî. Wele ti zaf hol kerd. Ha. Şima tiya Çolîgij, Çolî tiya Diyarbekir zaf xeylek est ya. Musînij ma pîyer, hemen gelin pîyer ma yê tiya. Têne Musîyonij nîye, bira, zaf Çolîgij est. Tiya zaf, zaten Çolîgij zaf est. Çolîgij ya. Ha. Şima quwet ib, înşallah şima 23 aşmî dîye înşallah. Birliğê ma, beraberliğê ma pîyer yo wa. Înşallah. Ha, quwet ib. Apo, pîl ma otiya. Apo, tey sekin. Keyf tu hol? Allah razı olsun. Tey sekin, keyf ha. Ez hola, selametî. Ez amem yo selam da şima. Aleyküm selam, çimû ser. Şima afîş ma zerro germ ra guret, daliqna firinê xo ya. Ha. Mi zî va ez yo roportaj kek koş ma bi. Şima va îrim biyo çay bişim, mi çay şima şimit. Çimû ser. Wele ti senî, selamet? Allah razı, berxudar. Tey sekin, keyf ha, durum. Ez hola, selamet a. Ti çond serre apo? Ez kot 73. Ti kot 73. Hewtê, kot 73. Çond serro şima amê tiya, Diyarbekir da sene 70 ma, 70 vera de mo tiya. He, ti, 70 ra vera de mo tiya. Ti 70 ra ver amê tiya, he? Ha, deqî big bile vera de mo tiya. Ha, ti erdlerz ra ver amê tiya. He. Erdlerz Çolîg ra ver amê. He, he. Zaf quwet, qij kêr pîlî tiya, qij zojî edî wer qijon. Qij wer zojî, qij di hebê yurt dışı, di hebê etiya mi hat. Ha, di hebê tiber a. He, tiber a xebitî wer. Heyk Almanya de? Hên ho ey İsviçre. Hey İsviçre. He. Belki zaf ên ini video ma guştarî bikir. Ti qijon xo ra selam von. Ha, selam von, tim be selam von, ci selam bike. Wellahî aleyküm selam. Ke hela ini çi, ini reportaj ma şen YouTube. He. Uca ra şen sosyal medya bînim. Qij tu eger takipçi min ise, seyr kên ti. İnşallah, inşallah seyr kên. İnşallah şima yên 23 aşmi roj bad yenî yanî. 23 yedi. 23 aşmi. Şon saet 10 not, heton 20 di dewam kena. He. Sanatçî ma est, tiyatro est, muzîk est, pîyer est, şima zî bîyer. İnşallah. Şima şeref don na şew. Eyla şeref, şeref ma bi Zazo, ha. Ê, ma şeref don Zazo. Şeref ma don Zazo şeref. Ello nona tu desta, xatir şima. Şima telon tu şima. Eyvallah. Allah xeyrli ver. Allah xeyrli kere. Amin. Tamam. Allah razı olsun.